Koktwma tundur nijari tongko santonai lukuruni sharkolok ni jengjal tongmani tabuk jai enani phasingko yapri naharka lama saramnani bagui Sunamura ni nogor hapang naikunlai tei PWD tangbedek obahagi yapri nahar jama bai tongko santonai lukuruni bisingo khaksamani boyar sibsama nungjaka sharkolok rubuto Sunamura nogor ponche ni chini nong wato tongma Sunamura box nogor bypass lama berino hamya tongmani haini bai Koktwma rokobo kasamani juda Koktwma blai roko tei Koktwma roko aboni Yagulo no thoma sisamani tangbedek aboni bagui tongko santonai lukuruni Koktwma wansugui Lama saramnani bagui yapri naharka tangbedek haini bai tongko santonai lukurok tei Lama jilai sudarung bisingo tongthokma nugjaka.